Заз дакӀардай килигмир вун ваз, зи гьал гьакӀни перишан я ваз. И чилер заз дар хьана хьи ваз, ваз савара гуьлшан я. Заз дакӀардай килигмир вун ваз, зи гьал гьакӀни перишан я. И чилер заз дар хьана хьи ваз, ваз савара гуьлшан я. Лугьумир, катмир вун закай яргъаз, вун акьул агъузмир, килига вун заз, ашкъидин цӀуд алаз зун яцӀ гел, шад уьмуьрдихъ галаз зи вил. Лугьумир, катмир вун закай яргъаз, вун акьул агъузмир, килига вун заз, ашкъидин цӀуд алаз зун яцӀ гел, шад уьмуьрдихъ галаз зи вил. Салам алейкум, къенин чи мярекатдин иштиракчияр! Къе чна Алкьвадар Асан эфендидин тӀварцӀихъ галай Центральный библиотекада «Зи кӀвалди къеле я» тӀвар гана мярекат кьиле тухузва. И мярекат ахъаюн патал заз гаф гуз кӀанзава чи Центральный библиотечный системадин директор Шихбабаева Назила Магомедовнадиз. Гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр! Чаз чизвайвал, алай йис, 2024 лагьай йис, 22 лагьай ноябрдиз Президентдин указдалди, Владимир Владимирович Путинан указдалди, хизандин йис яз къейд авунва. Ада лагьайвал, мягькем хизанар чи гьукуматдин гележег я, лагьана ада. Агъзур йисарин чи сад тир халкьарин тарих давам жезва лагьай чӀал я, лагьана ада. Идалай вилик чаз чизвайвал, хизанра тек ва я кьве аял им лап кьери кӀвалах тир. Хизанра вад, ругуд аялар авай тир, гьадалай гзаф аяларни жедай. Пуд ва я гьадалай гзаф аялар авай хизанар чи гьукуматда чӀехи хизанар яз гьисабзава. Жегьил хизанриз гьукуматдин патай чӀехи пулдин куьмекар ава, чаз чизвайвал. И алай йисузни, 2024 лагьай йис хизандин йис я лугьун, им кьилин фикир и кӀвалахди язва чи арадал къвезвай цӀийи хизанар мягькем хьун, а хизанра гзаф аялар хьун, гьа аялризни дуьз образование ва дуьз хъсан гележег хьун патал авунвай кӀвалах я. Заз лугьуз кӀанзава, чи республикада 1 лагьай февралдиз Русский драматический театрда ахъайна хизандин йис чи республикадин кьил Меликов Сергей Алимовича. Гьанал иштиракнавай хизанарни алатай йисуз республиканский конкурсра гъалибвилер къачур, СВО-да игитвилер авуна, гьана чпин жегьил чанар гайи жегьилрин хизанар, гзаф аялар авай хизанар ва маса хизанри иштираквал авуна. Гьанални Сергей Алимовича къейд авуна, мягькем хизан чи республикадин дамах я лагьана. Чи райондайни чи Эфендиеврин хизанди иштирак авур тир форумда педагогический династийри, гьанал са номинацияда гъалибвал къачур тир, чнани гьанал иштираквал авуна. Заз лугьуз кӀанзава, чи райондин библиотекайра алай йисуз, хизандин йисуз гьар жуьредин мярекатар кьиле фида, и мярекатлай башламишна. Виринра выставкаяр жеда, конкурсар, викторинаяр, вечерар кьиле фида. Заз лугьуз кӀанзава, жезвай, арадал къвезвай хизанар мягькембур хьурай, а хизанра гзаф аяларни хьурай. Чи тарихда тӀарар тадай, хъсан кӀвалахар авуна тӀарар гьатдай, гьахьтин аялар акъатрай гьа хизанрайни. Алатай йисан 22 лагьай ноябрдиз Президент Владимир Путина 2024 лагьай йис хизандин йис яз кьиле тухунин указдал къул чӀугуна. Идан макьсуд гьакъиндай къайгъу чӀугунин, хизандиз къиметлу ва хийирлу адетар хьунин жигьетдай государстводин политика мадни менфятлуди, таъсирлуди авунихъ галаз алакъалу я. Алай девирда Америкада ва Европада кьиле физвай крарикай квез виридаз хабар ава. Анра хизан общественный ячейка яз кьазмач. Гьатта документрани кваз диде ва буба гафар акъудзава. Абурун чкадал родитель номер один ва родитель номер два кхьизва. Чи Президентди цӀинин йис хизандин йис яз малумарунихъ, ихьтин чи адетрив кьан тийизвай цӀийивилериз аксивал къалурунин метлебни ава. Семья — это самое ёмкое слово, в нём слышится семя, жизни основа. Семья — это семеро связанных прочно и будущих жизней надёжный источник. Семья — это радостный детский смех. Семья — то, что в жизни нам дарит успех. Пусть будут опорой друг другу родные, и пусть всех минуют несчастья любые. Семья — нашей жизни надёжный оплот, что в детстве и старости нас бережёт. Семья — на любви построенный дом, пусть радость и счастье царствуют в нём. Мягькем, хийирлу адетрал амалзавай хизанда гьамишанди къайда-низам, гьуьрмет-хатур жеда, аялриз дуьз тербия гуда, ахьтин хизанар масадбуруз чешне жеда. Законрал амал ийизвай, веледар дуьз тербияламишзавай хизанар вири девирра государстводин кар алай бинеяр, мягькем дестекар хьайиди тарихдай чаз чизва. Хъсан адет. Дегь заманрин хъсан адет авайди я хуьрера, кьуьзуьбурун хуьда гьуьрмет ачухрани кӀевера. И гьуьрметдин кутазва диб сифте кӀвалин къайдади, бубадин хуьн герек тагьсиб папа, руша, гадади. Кьуьзуь касдин камаллу гаф са къанун хьиз мажбур я, девлет адан квачир хилаф, акьул, фагьум, сабур я. Мидяярни дуст ийида кьуьзуь касдин рафтарди, яб гудайбур суст ийида адан хурун дафтарди. Кьуьзуьбуруз авун гьуьрмет бахт я гьар са жавандиз, къуй кьуьзуьвал хьурай кьисмет гьар са хъсан инсандиз. Бахтлу хизан мягькем ва умудлу къеле хьиз я. Ихьтин хизанра гьар няниз суфрадихъ ацукьайла, диде-бубайрин, аялрин арада секин ва ихтибарлу суьгьбетар кьиле фида. Ни гьикӀ югъ акъуднатӀа, ни гьихьтин хъсан крар ва гъалатӀар авунатӀа веревирда. Уьмуьрда гьихьтин четин ва къулайсуз шартӀар хьайитӀани, хизанда аялдив кӀанивилелди, къайгъударвилелди эгечӀун лазим я. Лап дегь девиррилай малум тирвал, кӀвалин къул хуьзвайди, хизандин агьвалувилин къайгъуда авайди, веледриз кьилин тербия гузвайди диде я. Лезги мисалда гьавая лагьанвач: буба веледдиз вилерай килигда, диде рикӀяй. Диде чан, кӀанва зи рикӀ, кӀанва перишан, вилера лапара дерт чӀугвадайла. Диде чан, кӀанва зи рикӀ, кӀанва перишан, вилера лапара дерт чӀугвадайла. Са куьсем я Димашкьи хатӀдава чанда. Са куьсем я Димашкьи хатӀдава чанда, ам галаз чи рикӀ дуьньяда я, диде чан. Ам галаз чи рикӀ дуьньяда я, диде чан. Диде чан, азиз диде, диде чан, ширин диде, диде чан, азиз диде, диде чан, ширин диде, це ихтияр, це, це, це. За зи чан къурбан ийир зи ярдин рекье, чан. Диде чан, азиз диде, диде чан, ширин диде, диде чан, азиз диде, диде чан, ширин диде, це ихтияр, це, це, це. За зи чан къурбан ийир зи ярдин рекье, чан. Нехидин пешер хьиз я зияндин къусар, жейрандин вилериз вилерни ухшар. Нехидин пешер хьиз я зияндин къусар, жейрандин вилериз вилерни ухшар. Тек са гаф раханалди я чара хьана. Тек са гаф раханалди я чара хьана, вун галачирин дуьньяда я, диде чан. Вун галачирин дуьньяда я, диде чан. Диде чан, азиз диде, диде чан, ширин диде, диде чан, азиз диде, диде чан, ширин диде, це ихтияр, це, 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 за зи чан къурбан ийир зи ярин рекье, чан. Диде чан, азиз диде, диде чан, ширин диде, диде чан, азиз диде, диде чан, ширин диде, це ихтияр, це, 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 за зи чан къурбан ийир зи ярин рекье, чан. Вири девирра дагъви дишегьлидин къамат михьивилин, дамах гвачирвилин ва кьилин винизвилин чешне хьайиди я. Хизандин къанунрив, бубайрин адетрив мукъаятдиз ва къадирлувилелди эгечӀдай дагъви дишегьлидин рикӀин чӀехивили, акьулди, тербиялувили вуж хьайитӀани гьейранарда. Хизан мягькемарзавайди аял я. Аял авачир кӀвални яд галачир рехъ сад я, лугьузва лезги халкьдин мисалда. Дагъустандин халкьдин шаир Шагь-Эмир Мурадова вичин Аял шиирда лугьузва: Аял я ислягьвал, аял я шадвал, дуьньядин бахт я ам, хандин садвал. Аялдик гунагь квач, я малаик, чилин шар ажуз я аялдин вилик. Пачагьар муьтӀуьгъ я себийриз гъвечӀи, балаяр патал я алахъунар чи. Аял чи гележег, аял я инсан, дуьньяда вуч ава аял кьван масан? Аялди алудда ажугъ, дертни кин, аялар авачир уьмуьр жеч секин. Аял чан зи багъри, вун я чи дамах, вичикай чӀугунвай хкажин пайдах. Дугъриданни, аял гьар са кӀвалин абур я, гьар цӀийиз кутур цӀийи хизандиз чпиз балаяр хьана, гьабур динж авун гьабурун мурад я. Къенин чи библиотекадиз атанва центральный районный больницада кӀвалахзавай дишегьлийрин духтур Набиева Мира Маиловна. Всем салам алейкум. Я очень благодарна, что вы меня пригласили на такую церемонию, да, открытие Года семьи. Это для меня честь, в первую очередь, со всеми с вами познакомиться. Я очень вам благодарна. Я прочитаю небольшую такую публикацию, ознакомлю вас в связи с этим открытием. «Мама, папа, я, здоровая семья». Такая будет у нас лекция. Я являюсь врачом-акушер-гинекологом Центральной районной больницы Сулейман-Стальской с марта 2023 года. Мой кабинет называется кабинет охраны репродуктивного здоровья и планирования семьи. Поэтому я думаю, что будет актуальна эта лекция. Семья является одной из самых важных ценностей жизни для людей во всех уголках планеты. При этом создать семью, вырастить детей, внуков, встретить старость в семейной гармонии — непростая задача в наше время. Ритм жизни ускоряется, а поиск семейного счастья усложняется. Что же такое планирование семьи? В первую очередь, это комплекс мер, направленных на то, чтобы люди могли иметь только желанных детей, регулировать интервалы между беременностями и устанавливать число детей в семье, а также предотвращать нежелательную беременность, утверждает таким образом Всемирная организация здравоохранения. Факторы, влияющие на планирование семьи, отличаются в разных странах. Кто-то скажет, что главное, чтобы всегда была возможность найти работу, так как стабильный доход важен для каждой семьи. Среди необходимых условий собственное жильё или доступная ипотека, хорошие детские сады и школы. Для кого-то важнее возможность получить качественного образования для детей. Ещё один немаловажный фактор — социальная поддержка как женщины, так и семей с детьми в целом. Однако абсолютно всем родителям важно, чтобы их ребёнок был здоров. Здоровый родитель, здоровый ребёнок. Такой заголовок. Ведение здорового образа жизни перед зачатием ребёнка — это общеизвестная рекомендация врачей. Сюда включены сбалансированное питание с минимальным количеством сахара и соли, повышенным количеством овощей и фруктов, приём витаминов, особенно в периоды сезонного ослабления иммунитета и роста заболеваний. У нас сейчас присутствуют здесь девочки, я как вижу, да, от 0 до 18 лет. То есть для них эта информация наиболее важная. Также рекомендуется исключить алкоголь и курение. В период планирования беременности будущим родителям стоит обратиться к врачу для выявления наследственных заболеваний, в том числе с помощью генетических тестов и решения репродуктивных проблем, в чём нуждаются около 20 пар процентов в мире, согласно статистике. В России для улучшения демографии созданы региональные центры планирования семьи и репродукции. У нас, в Республике Дагестан, в городе Махачкала, непосредственно есть, существует Республиканский центр охраны здоровья, семьи и репродукции, отделение вспомогательной репродуктивной технологии, улица Гоголя, 41. То есть вы можете туда обратиться в случае необходимости. Здесь специалисты помогут справиться с проблемами на этапе зачатия или при нарушении репродуктивных функций и помогут парам в возрасте старше 35 лет, когда зачатие, вынашивание, рождение ребёнка становится более трудным. При этом плановая диагностика в этих таких центрах рекомендуется молодым женщинам и мужчинам. При родах в первые месяцы жизни ребёнка родители поддержат специалисты с большим опытом. Если в семье одного из будущих родителей были тяжёлые заболевания, то и в том случае лучше обратиться в центр планирования семьи и репродукции или в другую подобную клинику. Наследственные заболевания — одна из проблем, которую человечество ещё не полностью решило. Но тем не менее, уже сегодня в клиниках можно получить консультацию врачей-генетиков. К специалистам необходимо обратиться в ситуации, когда будущая мама старше 35-36 лет, а отец старше 45 лет. Это обусловлено тем, что у возрастных родителей увеличиваются риски для будущего ребёнка от выкидыша до хромосомных аномалий. Особенно рискует мама, так как беременность отнимает много сил, в отдельных случаях может привести к сердечно-сосудистым заболеваниям, сахарному диабету, затяжному гормональному дисбалансу, депрессии. Поэтому важно своевременно проходить консультацию врачей и контролировать состояние здоровья матери. И вот, случилось, да, мама, папа, долгожданный ребёнок, а может быть, даже и не первый. Но и после рождения здорового ребёнка не надо отказываться от наблюдения у врача. Ребёнок часто плачет, появляется сыпь. Во всём поможет разобраться педиатр. С распространением вакцинации снизилась смертность и вероятность развития тяжёлых осложнений после инфекционных заболеваний. В результате в разных странах вакцинация ребёнка и взрослых отличается. Это может быть так, как и обязательной процедурой в случае частных, а также и может быть и на усмотрение родителей, то есть в частных инфекционных учреждениях. В СССР вакцинация детей была обязательной. Прививки делали против уже известных смертельных вирусов и бактерий, которые на протяжении десятилетий были источником эпидемий в разных регионах мира. Советские дети прививались против туберкулёза, дифтерии, полиомиелита, коклюша, столбняка, кори и паротита. Эти заболевания опасны и сейчас. Например, взрослые, не получившие одну из прививок в детстве, могут перенести инфекционные заболевания крайне тяжело или не перенести вовсе. Массовая вакцинация способствует формированию коллективного иммунитета, что в свою очередь препятствует возникновению эпидемий опасных инфекционных заболеваний. Крайне важно прививать ребёнка в соответствии с национальным календарём прививок, ведь это может сохранить здоровье и жизнь. К сведению, для беременных тоже существует прививка от ковида с 22 недель. То есть это имеются определённые лабораторные, да, исследования, доказательная медицина. То есть есть такая прививка у нас и для беременных. Но пока это не является обязательной, то есть требуется согласие беременной, да, на эту прививку, чтобы вот вы были знали. В основе здоровья ребёнка лежит питание, физические нагрузки и образ жизни. В этом будущие родители знают и без врачей. В первые годы жизни формированию здорового ребёнка также способствует массаж. По мере роста ребёнка всё большее значение приобретает его интеллектуальное развитие. Если позволяет семейный бюджет, то не помешает посещение детских центров, где формируются и социальные навыки, которые помогут в будущем в детском саду и школе. Но даже самые хорошие воспитатели и учителя не заменят семью. Чтобы ребёнок рос счастливым и здоровым, желательно почаще проводить время вместе. Дружные семейные походы, прогулки, спортивные игры запоминаются на всю жизнь, служат фундаментом для развития здорового и счастливого ребёнка. Здоровые дети — здоровая нация. Спасибо за внимание. Семейный уют, разговоры, улыбки, прощание, встречи, объятия сердец, Любовь и тепло, несмотря на ошибки, и рядом с детьми самый лучший отец. Семейная жизнь, как движение в гору. Приятно и трудно, но легче вдвоём. Достаточно выбросить мысли о ссоре, и вдруг начинается быстрый подъём. Семейное море, волнение, встряски, порывистый ветер, мучительный дождь. И, кажется, будет несчастная развязка, но день на случайность скорее похож. Семейные узы, беззвучные струны, услышат их песню родные сердца. Мелодией слаженной, солнечно-лунной, наполнят друг друга они до конца. Семейное счастье, так близко разгадка, так просто друг другу тепло подарить, довериться связи сердец без остатка, сердец без остатка, неистово и беспрестанно любить. Санал яргъал уьмуьр кечирмишун зурба бахт я. Гьа са чӀавуз им еке зегьметни, еке алакьунни я. Къенин чи мярекатда иштиракзава Сурхаев Ямудинан хизан. Абуру чпин веледриз хъсан тербия ганва, намусвал, зегьметкешвал, чӀехи бубайрин адетриз, дагъвийрин милли къилихриз вафалу хьун хесетдиз элкъуьрнава. Чна абуруз гаф гузва. Салам алейкум, къенин мярекатдин иштиракчияр. Хизан има зурба кӀвалах я, хизан кутун. Аялар жезва хизанда. Гьабур кӀелиз тун, гьабур тербияламишун, гьабур ватанпересвилелди вердишарун. Вири патарихъай им регьят кӀвалах туш. Ну, за чиз основа хизандин язва кӀанивал. КӀанивал, кӀанивал ва мад сеферда кӀанивал, гьам хизандин бине я, за чиз. Хизан кутурла, сада сада гьуьрмет хвена кӀанда, сада сад лагьай гаф туьтуьнлай фена кӀанда, сада сада кефи хана кӀандач. Бубади са жуьре тербия гуз, дидеди ваъ, акӀ туш, масакӀ лагьана кӀандач. Кьведа гафни сад хьана, аялар тербияламишна кӀанда. Ну, чи хизан если кьуртӀа, чаз ругуд рушни авайди я, са гадани. Вирибуруз чпин хизанар хьанвайди я. 22 ам ава, хтул ава, кьве птул ава, ну, са птул ещё ожидаем. Мукьвара, Аллагьди гайитӀа. Гьабурукай 12 гада я хтулар и 10 руш. Куьрелди гьикӀ лугьун. Совместно прожили 50 лет. 50 лет санал яшамиш хьанвайди я. 2 декабрдиз фейи йисан. Ну, гьелелиг къаридалай рази я. Амма гафар гила ада вичиз вири хизанар гьакӀ хьуй, вири а дередайрихъ агакьрай. Хъсан кӀвалахар хьуй вирибуруз. ЦӀийи кьилелай башламишайтӀани, за гьа жуьреда тухун хъийидай зи уьмуьр. Вучиз лагьайтӀа зун рази я зи уьмуьрдал. Гьам хизан патал, гьам ватан патал чавай жедайвал чна авунвайди я. Аяларни дуьз тербияламишнавайди я. Гьукуматдизни кӀвалахзавайди я къенин юкъузни. Ватан патал чан гуз гьазур я. Чаз чи библиотекадин работникрин патай Сурхаеврин хизандиз гъвечӀи пишкеш ийиз кӀанзава. Квез къуй Аллагьди сагъ чан гурай, куь аялрикай рикӀ шад хьурай, куь хизан генани мягькем ва артух хьурай. Гьар хизандихъ вичин адетар, къайдаяр, вердишвилер жеда. Ва ана тербия къачузвай аялди вич чӀехи хьайила, гьа вичин хизандин адетрал амал ийида. Дидеди, бубади, амай багърийри чпиз чеб тухузвай къайда, абурун арада авай рафтарвилер веледри чпизни хабар авачиз хесет яз кьабулда. Диде-бубайриз. КӀвале гъвечӀи-чӀехидан диде-буба кьил жеда, адет тирвал виридан аял эрчӀи гъил жеда. Бязи диде-бубайри фикир тагуз и кардиз, Харуз хвейи балайри кӀвал элкъуьрда базардиз. Мектебдиз фин тийиз гьатда абур чуьлера, я а, я б чин тийиз, пая къугъваз гъилера. Амма квез я ахмурар, аял ийиз тахсирлу, куьне сифте къалура адаз чешне тасирлу. Суфрадал вуч гъайитӀа, гьам я чна недайди, таз какурди хьайитӀа, какурдай я жедайди. Диде-бубайри, бадейри чпин гъилик чӀехи жезвай аялрин кефида ицяй тавунихъ, абурув кьадардилай артух векъиз экӀечӀ тавунихъ еке метлеб ава. Регьим, инсанвилин ерияр авай хизанда чӀехи хьайи аялри чпин хсуси хизанда ва жемятдин арада лайихлувилелди фу неда. Къенин чи мярекатда иштиракзава райондин дишегьлийрин советдин председатель, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин директордин заместитель, тербиячи Айшат Касумовадиз гаф гузва. 2024 лагьай йис им хизандин йис яз тайинарнава. Гьадахъни вичин еке делилар ава. Делиларни вуч лагьайла, хизандиз исятда, эхиримжи йисара гзаф фикир гана кӀанзава. Фикир гунин себебни чи аялриз чи хъсан тербия гунин рекьяй ва маса гьабурукай хъсан ихьтин патриотар хкатун патал вири им чи язва хизандин буржийрикай сад я. ГьакӀ хьайи вахтунда государстводини исятда гьукуматди лап фикир гузва и хизандин вопросриз. Башламишна гатӀунайтӀа чи инфраструктурадилай гатӀунна, это детский садикар, школаяр, паркар, ял язва, куьтягьна материнский капиталар, льготный ипотекайрилай гатӀун, ибур вири чи хизандиз гьукуматди ихьтин кьезилвилер гузва. Вучиз лагьайтӀа, гзаф аялар авай хизанра гзаф ихьтин четинвилерни арадал атанва, гьабуруз пулуналдини четин ийизва, гьабурал алукӀун, хтӀунун, гьахьтин кӀвалахар четин. Исятда аялриз квез аквазва, 18 йисалди пуларни тайинарнава гьукуматди, гьахьтин кьезилвилерни чаз хьанва. И хизан, мягькем хизан хьун чи гьукуматдин, заз чиз, дамах я. Чна дамахна авун кӀанзавайди ихьтин мягькем хизанрал, инал исятда заз акурвал, гьикьван рикӀиз шад жезва, 50 йисуз санал яшамиш хьана, ибуруз килигайла прям гьакӀ шад жезва рикӀиз. Къуй квез виридаз гьахьтин хизанар, мягькем хизанар хьурай, вири райондани ва маса вири хуьрера, инал чаз ацукьнавай аялризни чешне хьурай гьа ихьтин хизанар. Са бязи исятда авай жегьилриз, са жизвидилай чи жегьилар чара жезва, са жизвидилай хизанар чкӀизва. Заз исятда даже и эфирдикай менфят къачун лугьуз кӀанзава, ихьтин жегьилар, диде-бубаяр, чи аялар пашманар мир, чи аялриз фикир жезвайди, куь къакъатайла, хизанда ихьтин фикир хьун, ам аялрин психика всё равно чӀур жезвайди я. Гьахьтин кӀвалахар тахьун патал куь аялрин фикир, куь аялрин абур, вири куь хизандилай аслу я. Хизанда гьикӀ аватӀа, гьа куь аялрин чиндал, чинал кхьенвайди я хизандин вири картина. Ахпа са ихьтин кӀвалахни ава, эхиримжи вахтара диде-бубайриз мажал авач чпин кӀвалахдин гъиляй са бязи, абур кьве кӀвалахрални ала, мажбур хьана кьве кӀвалахарни ийиз. Вучиз лагьайтӀа абуру хъсандиз алукӀна кӀанзава, абуру аялрал чпи хъсан недайдини гана кӀанзава. Амма са кӀвалах гьабуру аялриз гудай фикир са 10-15 минут хотя бы йикъа гьам фикир гана кӀанзавайди, им за тӀимил лугьузвайди я, гьабурухъ галаз ацукьна, дуьз ихтилат авуна, аялар са арадани куь рикӀелай алудмир, хизан, куь юлдаш, хизандиз сифтени-сифте фикир це, ахпа амай кӀвалахар ая. Къуй квез куь хизанра гьамиша шадвал хьурай, куь чи дяве-завалар вири куьтягь хьурай, чи рухваяр вири, я Аллагь, чаз хъсандаказ чи ислягьвал хьана хтурай, и дявейрилай, мад чаз ихьтин дявеяр, завалар такурай. Икрамзава за ваз, лезги дидедиз, акун лезги, рахун лезги, мег лезги. Хьун тавуна таби чӀуру вядедиз, хъванвай хайи дидедикай нек лезги. Килигзава зун хак хьана акъвазна, ви вилериз бириш алай пелезви. Гьа и чӀавуз зи гъавурда акьазна, гъизвай вири къенивилин гелезви. Михьивилин гелез, гелез мердвилин, ачухвилин гелез, гелез гьахъвилин. Икрамзава за ваз, лезги дидедиз, вахтаривай дегиш тахьай, чӀур тахьай. Хизан девлет я лугьуз зи эбеди, вахтаривай дегиш тахьай, чӀур тахьай. Къурбан, чахъ, буба хтана хипер гваз, алад хипер ятахдиз хъиягъиз куьмек це чахъ бубадиз. Гьар юкъуз абур къаршиламишдай кьван зун икрагь хьанва, ягъияр чеб хкведач. Икрагь хьанва я, чахъ, фу фахъ галай фу я хеб. Бес гьакӀ тахьайла, бес пака чаз недай суьрсет гьинай турай, чахъ? Заз са шейни кӀан туш, я куь фуни, я хебни. Хьуй, зун ваз килигда. Салма, хуьрек гьазур я, хъша кӀвализ. Жан диде, зазни хинкӀар акъуд, зи руфуни къал къачуна. За ваз хинкӀар гудач, чахъ. На заз гьикӀ лагьанай: фуни герек туш, я куь хебни. ХинкӀар лагьайтӀа, хипен ягъ квайди я. Зегьмет чӀугун тавур цӀицӀ гишила амукьнайди я. Жан диде, зун гъавурда акьуна, залай гъил къачу, за мад хъийидач. Жан хва, зегьмет чӀугун тавурла, булахда авай яд ви вилик къведач. Вун инал къатканвай тавални хипрен хъицикьдикай авунвайди я, жан хва. Вун зи гъавурда акьунани? За фена хипериз алафар кутуна хкведа, диде. Алад, зи хва, ахпа жуван гъилер чуьхвена суфрадихъ ацукь. Къенин чи мярекатдиз атанва комплексный центр социального обслуживания населениядин работникар. Гаф гузва социальный рекьяй психолог Елена Рамазановадиз. Всем доброго дня. Год семьи стал логическим продолжением Года педагога и наставника в нашей стране. Ведь именно в семье и в школе формируется личность человека, помогает детям стать достойными гражданами нашей страны. Значит, Россия, как мы знаем, это огромная семья, семья семей, можно сказать. Почему? Потому что у нас столетиями живут бок о бок люди разных национальностей, разных обрядов, обычаев. Вот. Тем не менее, это всё нас не разделяет, а сплачивает. Вот. Поэтому уважение к старшим, почтительное уважение, гармония, лучшие взаимоотношения, всё, что оберегает и укрепляет семейные ценности, нам очень дорого. Я вижу, не только я, это все видят эту тенденцию, как вот эти семейные ценности, они в некоторых странах разрушаются. Вот, цинично идёт разрушение. И идут псевдоценности им на смену, они приходят. Вот, что же делать? Наш отдел, отдел семьи, социального обслуживания населения на дому. Вот. И наши работники, они стараются предоставлять свои услуги бесплатно, все услуги, в полном объёме и качественно. Ну, по мере наших сил. Понятно, что мы не можем охватить многие структуры, мы обслуживаем семьи, которые стоят на нашем учёте, учёте учреждения КССО. Вот. Что хотелось бы пожелать от себя лично, от нашего коллектива, от руководства в лице директора Бабаева Абдулфитаха Султангамидовича, хотелось бы поздравить всех присутствующих и с этим знаменательным днём, годом открытия семьи, открытия года семьи. Вот. Пожелать всем семьям благополучия, душевного равновесия, здоровья, мирного неба над головой, чтоб всё у всех было хорошо. И дай Бог ещё лучше. Потому что, а ради чего наша жизнь? И такие старшие, многие годами живущие люди, они достойны уважения. Нужно брать с них пример. Спасибо вам за то, что вы бережёте свои традиции, свои ценности и показываете всем такой достойный, красивый пример для подражания. Вот. Поэтому спасибо вам всем, всем здоровья. Дорожи той радостью, что тебе дана. Счастья в жизни много, а семья одна. Многие мечтают о семье такой. Что бы ни случилось, дорожи семьёй. В радости и в горе есть надёжный тыл. И когда успешен, и когда остыл. Кажется, рутина, скучный, серый быт. Тот, кто так считает, просто с толку сбит. Теплота, забота, звонкий смех детей. Ничего дороже нет семьи своей. Лезги чил ва къала тарих дамахар, тамар-балар цуьк акъудай яйлахар. Лезги чил ва къала тарих дамахар, тамар-балар цуьк акъудай яйлахар. Абур Кевсера алахьзавай булахар. Абур Кевсера алахьзавай булахар, кьилтик виждан къакъан я вун, лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, кьилтик виждан къакъан я вун, лезги чил, зи къеб, зи мукь-макан я вун, лезги чил. Мел-мехъерин зур алачир хуьрера, диде тквелай даим я чин кьепӀера. Мел-мехъерин зур алачир хуьрера, диде тквелай даим я чин кьепӀера. Чи сирин тарих алай къванера, чи сирин тарих алай къванера, кьилтик виждан къакъан я вун, лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, кьилтик виждан къакъан я вун, лезги чил, зи къеб, зи мукь-макан я вун, лезги чил. Гьар булахдихъ вичин кьетӀен дарж жеда, гьар инсандихъ вичин абур а жеда. Гьар булахдихъ вичин кьетӀен дарж жеда, гьар инсандихъ вичин абур а жеда. Вун акурла зи сефилрик шад жеда. Вун акурла зи сефилрик шад жеда, кьилтик виждан къакъан я вун, лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, кьилтик виждан къакъан я вун, лезги чил, зи къеб, зи мукь-макан я вун, лезги чил, кьилтик виждан къакъан я вун, лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун, лезги чил, кьилтик виждан къакъан я вун, лезги чил, зи къеб, зи мукь-макан я вун, лезги чил. Гьа иналди чна къенин мярекат акьалтӀарзава. Эхирда заз лугьуз кӀанзава, чакай гьар сада вичин чкадал, вичин уьмуьрдин рекье, вичин хизанда, кӀвале жавабдарвал гьиссна, жува жув инсанвилелди тухун. Гележег чалай гьар садалай аслу я. Къуй куь виридан хизанра садвал, меслятвал ва берекат артух хьурай. Куьн сагърай. Шад уьмуьрдихъ галаз иви, ашкъидин цӀуканва зун я цӀигел, шад уьмуьр.